Stem inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale mamà, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale mamà, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale mamà. Mandi, Daria! Mandi! Mi soi lassade traspuartâ des notis di cheste biele musiche. E je bielonone. Mi fâs vignî voie di baluçâle. Sâstu par câs ce musiche che e je? Oh, sì, le cognòs ben. Sì? Si intitule Guriut. E je stade componude dal nestri mestri di musiche, Flaviano Miani. E je la mê preferide. Le sonin i No si sa. Ah, No si sa? Ce robe misteriose. Musiche sunade di no si sa cui, insome. Ma ce âstu capît, Chiara? No si sa al è il non dal grup musicâl. Ce non origjinâl. E je masse biele cheste musiche. Si intitule Guriut, tu âs dit? Ma ce vuelial dî guriut? No tu sâs ce che a son i guriuts? I guriuts a son folets, in pratiche i cusins dai sbilfs. A son a stâ intai boscs di paulâr. Ur plâs fâ tancj mateçs e scherçs ai oms. Ur plâs soredut la musiche. A restin simpri incantesemâts devant di cheste melodie che ur è stade dedicade. Daria, tu sês la solite. Tu cognossis une vore di robis misteriosis. Ma cemût fasistu a savê là che a son? Sâstu, Chiara, lôr si platin dapardut, intai boscs, dentri o fûr des cjasis, fintremai tal arbul di Maman. A 'nd è un, cjale, che al fâs murî di ridi cul so vistidut ros. A lôr ur plâs la musiche. Bisugne però stâ atents a no fâ masse confusion, che se no a tachin a fâ dispiets. Ma sù, mo sù, tu âs ancje lis alucinazions. Oh, ce tant che mi plâs cheste musiche! Fruts, al è rivât siôr Timp! Anzit, no, al è rivât Sbilf Timp! O ai fat un biel mateç a gno cusin siôr Timp e o ai cjapât il so puest. Nossere i ai dât une biele sedonade di mila e lavande e cumò al è daûr a fâsi une biele durmide. Al è in ritart, cussì o ai cjapât il so puest. Ma o ai di presentâmi come che Diu al comande. Bundì, jo o ai non Sbilf Timp. O soi un folet e soi a stâ intai boscs de Cjargne. Mi plâs une vore mimetizâmi e stâ dongje des cjasis dai oms o intes busis dai arbui. Ce ben che o stoi dispès scuindût propite achì, dentri dal arbul di Maman. Jo e i miei fradis o sin une vore piçui, curiôs e berechins. A mi, come ancje ai miei amîs, mi plâs zuiâ, balâ e scoltâ la musiche. L'impuartant però al è che no fasedis confusion, eh, fruts? Se no sì, ve, che mi inveleni. Par solit o soi invisibil, eh? Cualchi volte invezit mi viôt dome cui che al à plui fortune, eh, soredut i fruts, chei che a son bogns di cûr e che mi rispietin. Ah, mi plâs une vore il colôr ros, e al è par chest che mi vistìs simpri cussì, savêso? Mi plâs tant fâ mateçs e dispiets ai oms che nus disturbin, eh? E vuê al è dut il dì che Chiara e Daria mi stan pardabon disturbant cun sigadis, musiche a volum alt, salts, pocadis. Usgnot o viodarês ce che ur cumbinarai. Maman! Chiara! Shh! Parcè? O soi sigure di vê sintût benon la vôs di cualchidun che al fevele sot dal arbul. Sì. Sì, lu viôt. Al è Spilf Timp. Pardabon? Isal culì? No pues crodi. O soi dute emozionade. No ai mai viodût un sbilf in vite mê. Oh, orpo, velu, velu che al rive. No lu viôt masse content, eh. Oh, lu varin sigûr disturbât. Cui sa, ma magari o varin fate masse confusion, ma... Ma dulà isal? Dulà? Oh! Oh! No soi mighe rivade a viodilu. Ah, però me à ben petade. No crodevi che a fossin cussì dispetôs. E nancje cussì dongje. Cui sa ce che nus cumbinaran. Ma dai, ma figuriti! Ce vuelistu che nus fasedin mai? Tal vevi dite jo. Intai boscs ben ben platâts, o ancje in cjase o intai prâts, vivin i sbilfs, oms piçinins, tant curiôs e berechins, ur plâs cori e fâ dispiets aes vacjis, ai polets, e se un pivet a sintin sunâ, ducj insiemi a vuelin balâ. Cuatri pas a drete, po batìn lis mans. Cuatri pas a çampe, po batìn lis mans. Un salt indevant, un salt indaûr, e finìn cuntun zirûl. Un salt indevant, un salt indaûr, e finìn cuntun zirûl. Intai boscs ben ben platâts, o ancje in cjase o intai prâts, vivin i sbilfs, oms piçinins, tant curiôs e berechins, ur plâs cori e fâ dispiets aes vacjis, ai polets, e se un pivet a sintin sunâ, ducj insiemi a vuelin balâ. Cuatri pas a drete, po batìn lis mans. Cuatri i pas a çampe, po batìn lis mans, un salt indevant, un salt indaûr, e finìn cuntun zirut, un salt indevant, un salt indaûr, e finìn cuntun zirut. Chiara, cumò al scomence il gno carton animât preferît. Ti fermistu a viodilu cun me? Sigûr, vulintîr. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês stâts atents dilunc de pontade. Viodìn se si visais ce che no i plâs a dî un sbilf in 5 seconts. A. Fâ dispiets. B. Scoltâ musiche. C. Sintî confusion. D. Mimetizâsi par platâsi dongje des cjasis dai oms. La rispueste juste e jere la letare C. Ai sbilfs no ur plâs sintî confusion. Vêso induvinât? Brâfs! Un guriut e un sbilf si cjatin sot dal arbul, a preparin un biel ghiringhel e a finissin intun marilamp dut il gustâ. Mari sante, ce mangjade! Cjale ca ce panze! Buine la angurie, ma viôt ce che sglonfe! Eh, o sai, ma a baste savê mangjâ il numar just di fetis. Parcè? Bisugnavie taiâle a fetis? Sêso bogns di fevelâ par furlan? Inviait un vuestri video indulà che nus mandais un pinsîr, une cjançon, une barzalete, une conte par furlan, o un vuestri disen, li che si viodi un moment in particolâr di une pontade di Maman. Mandait al numar 333 7202814, opûr ae direzion di pueste eletroniche maman@tvstar.com. Ocjo, il telefonut al va tignût in orizontâl e no in verticâl. Savêso, fruts, il me zardin nol è un zardin tradizionâl. Al è un toc di vert cuntun ort, l'osmarin, la salvie, lis palmis e une sise di bosc. Però al à une robe che us fasarà restâ di clap. Une trupe di sbilfs e je vignude a stâ chenti. Cumò, no stait a dîmi che no savês ce che a son i sbilfs. I sbilfs a son spirts de nature. I fruts piçui ju viodin simpri. Nô grancj i podìn viodiju dome cuant che il nostri cûr al devente come chel di un frut. Cuant che tu sintis che chei altris a àn lis tôs stessis bisugnis e il to stes trimâ di front de vite. Un pôcs di chei sbilfs a stan di cjase sot il noglâr e lu tegnin di voli in mût che no si inmali, parcè che si nudrissin soredut di nolis. Altris di lôr a son sot la salvie e l'osmarin. Dongje des peonis al è l'asîl infantîl, e li e je simpri une confusion mostre. I cjapieluts blu e ros a son simpri butâts ator. Un biel ce fâ pa lis mestris a tornâ a fracâju tal lôr cjavut, che il soreli i fâs mâl, ma lôr no lu capissin. Sot la sise di bosc al è il centro sociâl e il municipi. In bande a son i magazins par tignî il mangjâ pal Unvier. Encje chi e je une famee che a vuardiee e a spartìs dut, cence fâ diferencis par nissun, e nissun al ven paiât, nissun al robe. In bande la cise al è nassût un cocolarut, e li i piçui a van a zuiâ dopo cene, e in mês di Jugn, come ogni an, i fasarìn une grande fieste cun dutis lis besteutis dal zardin. A sunâ a vignarà une grande orchestre che e je cognossude par dut il mont. A cjantâ i varìn come prime vôs il rusignûl. Daspò un scjap di passarins a fasaran il coro cui mierlis e i parussui. Il cuc il sincopât, il pic di simpri al segne il timp, lis cialis a sunaran la ghitare e il violin. Cussì, cuant che i fasarìn la fieste, us invidarìn ducj e o soi sigure che al saltarà fûr une vore ben e che si visareis di chist par agns e agns. Maman! Mandi Vigji! Sâstu ce che nus è sucedût a mi e a Chiara vuê? O jerin a cjase e o vin tacât a balâ scoltant une musiche une vore legre che si intitule Guriut. Sâstu ce che al è un guriut, tu? Une sorte di sbilf, a disin un so cusin. Insome, e jere cussì tant biele cheste musiche che o vin alçât un pôc masse il volum. E in alore, sâstu ce che al è sucedût? Cun dute chê confusion, o vin fat inrabiâ un sbilf che ogni tant al ven a stâ dentri dal arbul di Maman. Lu ai viodût rivâ bande cjase mê, dut invelegnât. A Chiara no i pareve vere di vê la pussibilitât di viodint un di cussì dongje. No voleve crodi. Po ben, lui però al è stât plui svelt di nô e nus à petât doi scherçs une vore berechins, che a contâju mi ven ancjemò di ridi. Chiara le à sclipignade cu la aghe te muse. E a mi mi à fat colâ par tiere tant che un piruç madûr. Ce ridadis! Bisugne però stâ atents cui sbilfs, eh. Bisugne stâ atents a no fâ masse confusion, che se no, se si inrabiin. Viôt di fâ il brâf, eh, Vigji. Se no un al podarès rivâ a tirâti la code. Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan.